vírus ne'e, vírus ne'e la. Maibé maluk sira, ida-idak iha esperiénsia fali ba Jesus. Iha situasaun sira-ne'e mak ita fahe ita-nia esperiénsia fiar nian kona-ba Jesus nia prezensa. Tenke ita koko. Maibé ita-nia esperiénsia kona-ba Jesus ne'ebé matan no moris hi'as iha ita-nia moris loroloron, iha nasaun demokrátika, iha situasaun oioin ne'ebé mak ita liu, keta haluha. Jesus Kristu la hamutuk hela ho ita. Nia hasee hela ita. I to'o tempu ida ikus, nia rasik sei hatudu an ba ita, atu reafirma katak buat ne'ebé nia fahe ba malu durante imi-nia moris. Ne'ebé fahe ba imi, iha grupu oioin fahe ba imi, iha movimentu Jesus Misericordioso fahe ba imi, buat sira-ne'e hotu. Sira-ne'e hotu, sei lori ita fila ba hasoru malu diretamente ho nia, hodi dehan katak imi-nia fiar ninia rezultadu mak ida. Imi-nia esperansa nia rezultadu mak ida. Nune'e maluk sira, mai ita haksolok iha alegria Paskál nian, mai ita sei hamutuk ita-nia an iha alegria Paskál nian, mai ita ida-idak koko atu fahe ita-nia esperiénsia alegria Paskál nian, atu ita-nia problema sira bele boot, bele boot, bele tama. Jesus nia fuan, fuan ida ba ita. Fuan ida ne'ebé la loke ba ita, fuan ida ne'ebé hadomi ita, ita susar ho tetu diretu ne'ebé, maibé ita foti matan ba nia, entrega ba povu ida. Ho hanesan ne'e, mai ita kontinua misa, hodi fó